Хушма пӗлӳ илмелли майсем анлӑрах пулӗҫ. Шупашкар районӗнчи Хыркассинчи ача-пӑча ӳнер шкулӗнче юсав ӗҫӗсем пуҫланнӑ. Ҫурта культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗнетеҫҫӗ. Тӗплӗнрех кун пирки Екатерина Фомина каласа кӑтартать. Хыркассинчи ӳнер шкулӗн Ҫӗктер поселокӗнчи ҫуртне 40 ҫул каяллах лартнӑ. Ҫак хушӑра ӑна тӗпрен пӗрре те юсаман. Хӑтлӑ майсем пулманни ачасен пултарулӑхне аталантарас ӗҫре самай ура хурать. Пӗчӗк ушкӑнпа тата пӗчченшерӗн вӗренмелли пӳлӗмсем ҫитсе пымастчӗҫ, каласа кӑтартать ӳнер шкулӗн директорӗ Людмила Абдулкина. Ҫавна май ҫӗнӗ уйрӑмсем уҫма, хушма пӗлӳ илес кӑмӑллисене пурне те йышӑнма пултарайман. Культура наци проектне хутшӑнни кӑҫал юсав ӗҫне пуҫӑнма май панӑ. Ҫак тӗллевпе пурӗ 4 миллион та 700 пин тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Укҫан ытларах пайӗ – федераци бюджетӗнчен. Подрядчикпе ака уйӑхӗнче килӗшӳ тунӑ. Урайсем туса пӗтернӗ, стенасем шпаклевать туса пӗтернӗ, сӑрламалли ҫеҫ юлнӑ. Плитка хурса пӗтеретпӗр ҫак эрнере. Фасад пуҫланӑ обшивать тумашкӑн тулли еккинчен. Ӗҫсем 70 процентлӑх туса пӗтернӗ. Хитре пулать, ҫутӑ пулать, ачасене килӗшмелле. Кану кунӗсем пирӗн ҫуккӑ. Часрах пӗтерес тесе эпир кану кунӗсемсӗр ӗҫлетпӗр. Пирӗн ҫынсем улшӑнаҫҫӗ. Кашни плитка хуракан уйрӑм ҫын, урайсем тӑвакан уйрӑм ҫынсем. Пирӗн штатра профессионалсем пӗтӗмпех пур. Хамӑрӑн электриксем, хамӑрӑн сварщиксем, монтажниксем веҫех пурте нумай ҫул ӗҫленӗ, вӗреннӗ ҫынсам. Ку пӳлӗме ташлама ҫӳрекенсем йышӑнӗҫ. Хальччен вӗсен ҫакнашкал хореографи залӗ пулман. Унсӑр пуҫне ачасем валли ҫӑвӑнмалли пӳлӗм, гримернӑй туса парӗҫ. Пулас музыка залӗнче вара паркет сараҫҫӗ. Ӳнер шкулӗн тинех тӗрлӗ уяв, концерт ирттермелли вырӑн пулать. Ҫак музыка залӗ пулнӑшӑн питӗ хӗпӗртетпӗр, питӗ савӑнатпӑр. Мӗншӗн тесен ачасене сцена ҫине кӑлармашкӑн та пирӗн майсем пулман малтан. Халь ӗнтӗ ак ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен эпир ҫак музыка залӗнче ӗҫлӗпӗр тесе ӗмӗтленетпӗр. Хамӑра кӑтартма пултаратпӑр тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та питӗ ҫакӑншӑн савӑнатпӑр. Саманта усӑ курса Шупашкар район администрацине тата культура министерствине тав сӑмахӗ калас килет. Пире ҫавӑн пек пулӑшу панӑшӑн. Хыркассинчи ӳнер шкулӗнче Вӑрман Ҫӗктер ял тӑрӑхӗнчи 280 ача хушма пӗлӳ илет. Ҫурта тӗпрен ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн кунта ҫӗнӗ уйрӑмсем уҫас тӗллевлӗ. Халь ҫак ремонт хыҫҫӑн ӗнтӗ пирӗн вокал е вырӑсла каласан сольное пение текен направленине уҫасшӑн эпир. Школа дизайна текен направленине уҫасшӑн. Тогда аслӑрах классенче вӗренекен ачасем гитарӑпа калама вӗренесшӗн. Ҫак отделенисене, ҫак направленисене программӑсем ҫирӗплетсе ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен ҫак шкулта ачасене вӗрентме кӑмӑл пур. Пирӗн ачасем тӗрлӗ конкурссенче хутшӑнаҫҫӗ, вӗсем питӗ маттурсем пирӗн. Пӗлӳ илмелли майсем лайӑхлансан ачасем тата та пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвасса шанаҫҫӗ вӗрентекенсем. Сӑмах май, республикӑра кӑҫал Культура наци проекчӗпе хушма пӗлӳ паракан ултӑ учреждение тӗпрен юсамалла. Шупашкар районӗсӗр пуҫне ҫак пулӑшӑва тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарти тата Сӗнтӗрвӑрринчи ӳнер шкулӗсем тивӗҫнӗ. Ӳнер шкулӗсене ҫӗнетме кӑҫал 36 миллион уйӑрнӑ. Кашни районтах ӗҫсем пуҫланнӑ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫул валли эпир вӑл ӗҫсене вӗҫлесме палӑртнӑ. Ачасем ҫутӑ, таса классене килӗҫ вӗренме. Хыркассинчи ача-пӑча ӳнер шкулӗнче юсав ӗҫӗсене подрядчик ҫитес уйӑх пуҫламӑшӗнче вӗҫлеме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Владимир Синдиев.